Tsis noj kiag lawm. Nyob hauv txias kheej luaj tsis tsw, tsw los tsw kheej. Thaij kiag ntawm ntoo koj ntag los yog? Laib kawg. Quaib tsis ncaj los yog? Ncaj kawg, ncaj kawg. Ncaj. Laib ntawd, rub los tooj kab lauj. Laib npaj siab peb rub nyuj lawm. Rub. Rub no ces koj tooj los koj tsis laib. Lub tswv yim no tsis yog yog. Koj nyuag lauj tom ntej. Oob, rub los koj. Maj siab. Maiv twg li. Ob plam hauv av oob koj tsis rub. Plam plam ne. Peb os, npaj rub nyuj qhov ntuj los li ntsis. Ub, plam plam oob. Tus no ntim rov qab lauj, ntim rov qab tau. Ntim kiag. Rau tas ua. Tswv yim qhov dev no mas tsis ntim yog. Tej tsis hnyav ua li koj npais pas tab rub dua. Rub nyuj qhov ntuj ces yeej kawg mas no xwb na kwv tij na. Lawv rub nyuj qhov lawm. Tom peb rub lawm, yuav tshwm tiag tiag lawm. Yuav pom tiag tiag. Pom tiag tiag lauj nej. Siab saib. Noj tsis tau tsw kiag. Tawm plaws, tawm plaws los ntawd, plaws ntawd. Kawg yog, kawg no lawm. Zoo kiag koj qhov xwb mas. Koj tau, tau, tau. Khov oob lawm. Khov kom txhob tim es. Khov. Nws laib kiag ntag. Yeej tsis yooj yim kiag. Cov yawg na, nyuj no yeej tsis yooj yim li kiag. Poob kiag qhov no rau hauv na. Tus ko taw rub mas poob kiag hauv. Tus ko taw rub es. Laib lawm. Poob kiag hauv li cas. Laib lawm. Tshab mus no na. Tau. Pob tsaig tawg tas lawm. Hnub no rub laib kiag nyuj xyoo no lawm. Pob tsaig zoo li no tas lawm. Kub ntev lawm tab sis tseem poob qhov ntuj. Sim tas tas lawm. Hnub no ces lub Maiv Tawg, Hmoob Tsim na. Rub nyuj Hmoob Tsim. No khi lawm. Dua dij kiag lawm. Heev tas tas lawm. Lub tswv yim os. Ntais nqis mus muab nyuj hauv qhov tsua lawm. Saib no xwb cov phooj ywg. Npaj siab yuav ev nqaij mus ntag lawm. Phais tas lug no na. Poob rau pem no na. Phais tas na, muab npaj rau plaub fij. Me nyuj me me xwb, plaub fij. Plaub fij os, plaub leej ev, plaub fij. Plaub nra, plaub nra es plaub leej ev no. Plaub nra plaub leej ev na. Tsis txawj tham lus xwb los. YouTube lawv thuam. Koj ua YouTube mas lawv luag koj yus. Tuaj nrhiav nrhiav tau ob hnub peb hnub nkaus tsis pom na, poob qhov nyuag no xwb. Mam tuaj pom, zoo qhov pom ntxov, yog tsis pom lig mas ntshe ob peb hnub tuaj txog yoov ya hauv. Kav liam tuaj los tsuas tau noj lawm kwv tij na.